Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды федералон службӕ сфидар кодта скъоладзауты хызынтӕн бӕлвырдгонд нысан. Ома, йӕ уӕз цас хъуамӕ уа, уый. Афтӕмӕй сӕрмагонд домӕнтӕм гӕсгӕ пъартфел хъуамӕ скъоладзауӕй дӕс хатты рогдӕр уа, уый сывӕллоны уӕзмӕ гӕсгӕ. Зӕгъӕм, фыццаг ӕмӕ дыккаг къласонӕн йӕ хызынты уӕз иу килограмм ӕмӕ ӕрдӕгӕй фылдӕр хъуамӕ ма уа. Ӕртыккаг ӕмӕ цыппӕрӕм кълӕсты чи ахуыр кӕны, Уыдонӕн та дыууӕ килограммӕй фылдӕр ма хъуамӕ уа. Ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕндзӕм, ӕхсӕзӕм кълӕсты ахуырдзауты пъартфелты уӕз дыууӕ килограмм ӕмӕ ӕрдӕг хъуамӕ уа. Ӕстӕмы, ӕртыккӕгӕмы ӕмӕ ӕрдӕг. Фарӕстӕмӕй иуӕндӕсӕм къласмӕ чи цӕуы, уыцы скъоладзаутӕн та цыппар килограмм. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды федералон службӕйы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ ахуырадон программӕтӕ куыд фылдӕр кӕнынц, афтӕ егъаудӕр кӕнынц ахуырадон ӕрмӕджытӕ ӕмӕ чингуыты нымӕц дӕр. Хуызынтӕ, дам, ахӕм уӕззау вӕййынц ӕмӕ тӕссаг у скъоладзауты ӕнӕниздзинад куы фӕцуда, уымӕй. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у. Ацы домӕнтӕ ӕххӕстгонд цӕудзысты ӕви нӕ, уый нырма зын зӕгъӕн у, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕхицӕн раиртасын ӕнцон уыдзӕн, уый тыххӕй мӕм ис мӕн ахӕм барӕн, Уый тыххӕй Сабинӕ. ӕрбахастай О, ӕмӕ йӕ раиртасдзыстӕм ныртӕккӕ. Уый тыххӕй ма нӕ студимӕ ӕрбахондзыстӕм иу уазӕджы, Джызӕлы скъолайы ахуырдзауы Хъыргъаты Мишӕйы. Мишӕ, рацу ма нӕм. Мишӕ, зӕгъ-ма, скъоладзау скъоламӕ цӕттӕ дӕ? О. Ӕмӕ кӕцы къласмӕ бахиздзынӕ, Мишӕ? Ӕртыккагмӕ. Ӕртыккагмӕ. Ерӕй зонӕм, ӕртыккаг къласмӕ чи бахызти, уымӕн хъуамӕ йӕ хуызын дыууӕ килограммӕй фылдӕр хъуамӕ ма уа. Сбарӕм ма йӕ, Марат. Мишӕ, дӕуӕн дӕ пъартфел дӕхимӕ гӕсгӕ йӕ уӕззау ӕви рог? Рог. Рог дын у? Ӕмӕ уӕдӕ сбарӕм. Уӕдӕ сбарӕм, Марат. Ӕмӕ. Так. Ерӕй мӕнӕ уынӕм, у ӕртӕ килограммы ӕмӕ дыууӕсӕдӕ граммы. Ома домӕнӕй фылдӕр у, хъуамӕ дыууӕ килограммы уа. Афтӕмӕй та ӕртӕ килограммы, ома уый раст нӕу. Раст нӕу. Фӕлӕ йӕ раст уыдзӕн, равдисӕм, цӕмӕй а пъартфелы цы ис, уый зоной нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ. Куыдӕй уынӕм, афтӕмӕй, Марат, ам ис Ам ис ӕрмӕстдӕр тетрӕдтӕ, Миша. Чингуытӕ дын нӕма и, нӕ? Ами дыууӕ чиныджы. Дыууӕ чиныджы мӕ тетрӕдтӕ. Ома, нырма дзы чингуытӕ дӕр куы бавӕрай, нӕ, уӕд уымӕй ма уӕззаудӕр уыдзӕн. Зӕгъӕм, фондз уроктӕм куы уа иу боны мидӕг, уӕд уӕззаудӕр уыдзӕн дӕ пъартфел. Физкультурӕ дӕр куыд фӕхӕссыс дӕ формӕ? Пъартфел йӕ нывӕрыс? Уый тыххӕй мӕ зонын, ӕз мӕ физкультурӕйы формӕ мӕ пъартфел хастон, мӕ уӕд уымӕй уӕззаудӕр уыдзӕн. Пъартфел йӕ нывӕрын. Пъартфел нывӕрыс, уымӕй уӕззаудӕр уыдзӕн. Уыдзӕн уӕззаудӕр. Йе рхуызынӕн бамбӕрстам ӕртӕ килограммӕй фылдӕр уый домӕн халы. Ӕмӕ ма уыимӕ гӕсгӕ зӕгъын хъӕуы, ныртӕккӕ пъартфелы аргъ та цымӕ цас у, Сабинӕ, зоныс ӕй? Куыннӕ махӕй базыдтам, мӕнӕ интерактивон фӕзыл нын тӕккӕ хъуамӕ фӕзына плазмӕ. О, фыст дзы ис мӕнӕ хызынӕн йӕ аргъ у 3000. Уыимӕ ма ӕндӕр уӕлӕдарӕсы тыххӕй дӕр зӕгъӕм, мӕнӕ Мишел дӕр ис костюм. Зӕгъӕм, кӕстӕр кълӕсты лӕппуты уӕлӕдарӕс 2800 сомы. Зӕгъӕм, Мишӕйы костюм Гӕнӕн ис мӕ бӕрц у. Уый ӕмткӕй райсгӕ сӕргътӕ сты, рӕстӕмбис сӕргътӕ. Хистӕр кълӕсты лӕппуты уӕлӕдарӕс та у 3000 ӕмӕ 500 сомы. Уӕдӕ чызджыты уӕлӕдарӕс та у 2500 сомы. Хуызын куыд загътам, афтӕмӕй 3000. Уӕдӕ дзабырты кой дӕр ракӕнӕм. Дзабыртӕ кӕнынц 2500 сомы. О, ӕмӕ ма фыссынӕн дзаумӕттӕ уый ручкӕтӕ, кърандӕстӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уӕдӕ зын у ныййарджытӕм мӕнмӕ гӕсгӕ абон сывӕллоны скъоламӕ бацӕттӕ кӕнын. Миша, ма ды дӕхӕдӕг йе скъоламӕ срӕвдз дӕ, нӕ? О. Ма дӕ фӕнды скъоламӕ? О. Хорз дӕ. Фондз бӕрӕггӕнӕнтӕй у райс, Миша. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ абон. Нӕ портфел. Хорз дӕ. Дзӕбӕх у, Миша. Мах та нӕ темӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕнӕм.